Ya Allah, astagfirullahaladzim. Adâ' todus sakalè ngararèng binè', ya Allah. Bâ' apa'an nèka pola orèng dâri abuk-ghâlubuk. Adâ' tadâ' dus-todusna sakalè ro kana. Ya Allah, essèna alam, nganam salbut. Ya' polè. Wuh. Intina ghu ta' dhin Pa' Wasil ro, dâri. Terro viral. Ya Allah, usaha maghilâ. Bos. Ayo. Ya, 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 ya. È dimma kè, Bos? Ya, di tèmor, di tengnga tarawih. Apa ya bola kakè, Yoy? Adâ' nèko TikTok, ya, lo'. Dinna' acem-macem mon è TikTok rè, lo'. Ta' tao pola jhâ' lân-bulân pasa sè aghâ' dâri, ya. Pamer-pamer bhâdhân, tadâ' todus sakalè. Acem-macem pokokna ko' dhibu ghellâ' sè ngatèla. Buri' ro, Bos, dinna' rè, Bos, mon è TikTok rèya. La pas èbheng-ghibhengngaghi dâ' remma lajângan co-anca' parappa'na messè' ro, Cong. Wallahi. Dâ' bur-tabur pokokna mon dinna' rèya. Di dimma kè, Bos? Ya, adâ' di tèmorna, ya, dâ' tengnga tarawih. Di dimma ma' ko' tang tèlè kakè ghi' ora tarawih? Tadâ' atarawih, tadâ' atarawih, èlong jârèya. Engko' atarawih, Cong, jhâ' aghâjâ'. Di dimma ko' tang tèla? Ijâ engko' ta' tarawih dissa' ghi' buru ko' ngallè. Dissa' ro kan mon capo' rematik ta' nèng campo. Engko' ngallè dissa' ghi' buru. Pèssè bâk abiddhân, ngallè ka lajâ, ngallè ka masjid. Apolong bân lora ghi' buru ko'. Bos, pasa'an ollè bârâmpa arè la, Bos? Tao, palèngan ollè akor lèkor rè, palèngan pasa'an la. Jhâ' la ghi' buru ko' sè atarawih ollè akonot. Adhu, la ngoca' ollè akor lèkor kana'. Berarti pèttra'an lè-lèyanam la, yâ? Iyâ, para' la. Arapa dhiyâ, eh? Yâ, kakè la tao dhibi', Cong, mon rèng andi' bhâkal rè, Cong. Jhâ' la tao dinna' kakè. Dâ' remma? Iyâ, bân taon, bân tellasan rè la usaha salènèn. Mon karo andi' pèssè sakonè', ghu mendhâng, yâ. Jhâ' satèya rèng binè' kalambhina cem-macem. Ko' sakejjhâ' Isabella, ring-jhâring, kalambhi markoning. Astagfirullahaladzim. Pokokna mon satèya. Apa polè satèya kalambhina rèng binè', bân taon yâ obâ, lo'. Mon karo pèssè 500 ètanya'aghi lambhânna. Kemma jârèya mon ghi' ta' mellè apa, ro? Ker, ker, ker. Bâdâ pokokna bâdâ ker, ker, ker jârèya. Tètta ko' ta' glowing. Posang, Cong, bânnè dâ' remmana, bânnè kèng kanyamanan ngobuwân anu rè. Yâ apa, Yoy? Kakè makè bânnya' abi'in. Cè' tong-tellasan pagghun acèng-ghuncèng. Bibirra. Iyâ, kakè ta' tao tang mattowa, Cong. Dâ' remma. Jhâ' mon è dinna' mon abhâkalan mon tellasan pagghun acèng-ghuncèng. Huh, can sapa? Iyâ, kakè ta' tao tang mattowa, Cong. Mon jhâ' sa'-bisa' ro ngara engko' ta' èbâghi dâ' essang, tako' katemmon bân ana'an. Jhâ' ghu topa cèng-ghuncèng jârèya, cèng-ghuncèng. Entaè ra. Billahi kakè kèng ta' tao tang mattowa, Cong. Engko' dhing neng-neng dissa' dâlâ dhuhur. Yâ, jhâ' dâ' bâdâ è adâ'na mattowa. Terro alem engko' nondhu' dâlâ dhuhur, abhânta marolo. Yâ, ta' makè la ca'-oca'an engko' apètraè naberri' pèssè dâ' essa soro bellè kalambhi. Billahi ta' èberri' ngatèla' bâr-kalèbârna kalambhina bhâlâ. Kèjhung bi' mattowa jhâ' ghu topa cèng-ghuncèng. Masa', yâ? Abâ iyâ, Bos. Sanyatana adât sè aghâ' jârèya ghu kennèng kalako kabbhi. Ghu ta' karo can rèng Madhurâ, mon rèng abhâkalan, mon tempona tellasan, arè pagghun cèng-ghuncèng. Tapè, menurut hokom, Bos, ajiyâ pagghun ta' ollè. Karna rèng abhâkalan rèya ghi' bânnè mahram. Ahubungan rè bhâi, arè ghi' ta' ollè, Bos, menurut hokom. Pon telponan, aro ta' ollè menurut hokom, karna ghi' bânnè mahram. Apa polè sampè' cèng-ghuncèng, Bos. Pas entara ka kon bhâkal pas neng-enneng wâ'-duwâ'ân, ajur ta' ollè. Pon telponan bhâi la ta' ollè, apa polè sampè' aghâ' jârèya, Bos. Kakè ma' aghâ' segghut, yâ. Aku hilaf, anjing.